بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хастам бу АллахӀана, гаттонехь волчо Шега дехча жоп луш волчу, баланехь волчо Шега кхайкхича гӀо деш волчу, гӀайгӀанех хьалхавоккхуш волчу, тӀера сингаттамаш дӀаайдеш волчу, Ша хьехорца а бен, дегнаш денлуш воцчу, Шен пурбанца а бен, цхьа а хӀумаш хуьлуш воцчу, Шен къинхетамца а бен, баланашха цхьа а кӀелхьарвалалур воцчу, Шен Ӏуьналлица а бен, цхьа а хӀума лардаллур доцчу, Цо аьтто барца а бен, сатуьйсийле кхачалун воцчу, Цунна муьтӀахь хиларца а бен, ирсе кхачалур воцчу. Ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Ша цхьаъ волу, Шеца накъост воцуш, Ӏаламийн Дела Ша волчу, хьалхарчий а, тӀаьхьарчий а Дела Ша волчу, стигланаш а, латта а Шен Ӏуьналлица латтош волчу. Ас юха а тоьшалла до, Мухьаммад Цуьнан лай а, элча а хиларца, къеггина жайна а нийса некъ бахьуш Цо ваийтина волу. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла цунна а, цунна тӀаьхьабаьзначарна а, цуьнан берриг асхьабашна а. Цул тӀаьхьа хӀорш а пайде весеташ ду, пайде хьехарш ду. Ас дагадохкуьйту хӀара весеташ, ас дагадохкуьйту хӀара хьехарш. ХӀокху дийношкахь корона цӀе йолу Ӏаьржа ун бахьанехь нахехь лаьтташ долу кхерамаш бахьанехь. Сийлахьчу АллахӀе доьху вай, вайгара а, массо а бусулба нахера а, массо а тайпа зе а, бала а, сингаттам дӀабаккхар. Вай массо а бохамах а, халонах а, гӀайгӀанах а хьалхадахар доьху вай. Вай дерриге а лардар доьху вай Деле, Шен дика лайш ларбеш долчуьнца. И кхочушдалун верг а, цу тӀехь ницкъ кхочун берг а и цхьа АллахӀ ву-кх. 10 весет. Таханлерчу хӀокху хьехаран цӀе «10 весет» аьлла хир ду вай, хӀунда аьлча тахана вай дуьйцун дерг 10 весет ду. И 10 весет бусулба наха сингаттам хӀоьттинчу хенахь, бала тӀебеанчу хенахь, цамгар яьржинчу хенахь, ун даьржинчу хенахь лардича дика хин долу весеташ ду. Хьалхара весет — бала боссале хьалха олуш дерг. Ӏусман ибн Ӏаффана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, элира аьлла: АллахӀан цӀарца, шен цӀарца гӀо лехча, лаьттахь а, стигалахь а долчу цхьана а хӀумано зе ца деш волу, и хезаш, хууш ву. Ӏарбийн маттахь хӀокху кепара ду и доӀа: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа сарахь кхузза аьллачунна цӀеххьана кхеташ йолу цамгар кхетар яц, и Ӏуьйренга валлалц. Ткъа и доӀа Ӏуьйрина кхузза аьллачунна цӀеххьана кхеташ йолу цамгар кхетар яц, и суьйренга валлалц. И хьадис Абу Дауда а, иштта кхиболчу имамаша а дийцина шайн жайнашкахь. ШолгӀа весет. ХӀара дешнаш алссам баха деза. Кхин Дела вац, хьо воцург, сийлахь ву хьо, баккъалла а зуламхойх хили-кх со. Ӏарбийн маттара аьлча: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «ЧӀеран кийрахь хиллачу Юнус-пайхамарах дерг хьахаде. ОьгӀазлонца дӀа а вахана, тхо шеца ларор дац моьттина хилла волу. Боданашкара чӀеран кийрара схьа кхайкхира цо: Дела вац-кх хьо воцург. Баккъалла а тӀех цӀена ву-кх хьо. Зуламхойх хили-кх со». Ткъа оха цуьнан доӀанна жоп а делла, гӀайгӀанах кӀелхьарваьккхира иза. Иштта кӀелхьарбоху оха муъминаш. И доӀа чӀогӀа коьрта доӀа ду. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Юнус-пайхамар ша чӀеран кийрахь волчу хенахь дина доӀа ду иза, и доӀа дича, Дала цуьнан доӀанна жоп делла, гӀайгӀанах кӀелхьарваьккхина иза. Оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: «Иштта кӀелхьарбоху оха муъминаш а». Ал-Анбия цӀе йолу сурат чохь 97-гӀий а, 98-гӀий а аяташ дара уьш. Ибну Касира, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Сийлахь везачу АллахӀе. Иштта кӀелхьарбоху оха муъминаш бохуш долу дешнашна кхетам луш аьлла. Вуьшта аьлча, халонашкахь болчу хенахь цара тхоьга кхайкхахь, доггах тхоьга бирзина а болуш, къаьсттина, нагахь шаьш баланехь болчу хенахь цара тхоьга оцу доӀанца дехахь, оха уьш кӀелхьарбохур бу. Цул тӀаьхьа хьадис далийна Ибну Касира. Пайхамара, АллахӀера салават-салам хуьлда цунна, аьлла: ЧӀеран кийрахь хиллачу Юнуса дина доӀа ду, ша чӀеран кийрахь волчу хенахь: «Кхин Дела вац хьо воцург. ТӀех цӀена ву хьо, зуламхошах хили-кх со». Цхьана а хӀуманна, цкъа а и доӀа дийр ма дац стага, АллахӀа шеко а йоцуш, цунна жоп луш бен. И хьадис Ахьмада а, Тирмизис а далийна шаьшшина жайнаш чохь. ГӀараваьллачу Ӏелам стага Ибнул Къаййима, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ал-Фаваид цӀе йолчу шен жайни чохь аьлла: «Дуьненан баланаш дӀаайдеш цхьа а бахьана ма дац, АллахӀ цхьаъ варал чӀогӀа». Цундела дукхах долу халонашкахь деш долу доӀанаш юкъехь Дела цхьаъ варца мукӀарло ду деш. ЧӀеран кийрахь хилла волчу Юнуса дина долу доӀа а ду-кх. Баланехь волчу цхьаммо а дийр ма дац и доӀа, АллахӀа иза оцу баланах хьалхавоккхуш бен. Цу доӀан юккъехь долу АллахӀ цхьаъ вар дешнаш бахьана долуш. Ткъа адамаш ширко санна даккхийчу баланашка дуьйш цхьа а хӀума дац. Ткъа цу баланаш кӀелхьарвоккхуш дац Дела цхьаъ вар бахьана санна доккха цхьа а бахьана. И ю массо а са чохь хӀуманийн лочкъийла а, орца а, кӀелхьарволийла а, гӀо цхьана АллахӀера ду. КхоалгӀа весет: баланийн халонех ларлуш хила везаш ву. Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, даима АллахӀе ша ларвар дехара баланийн халонех а, дакъазлонийн кхачарха а, вочу кхелах а, мостагӀийн кхардамха а. И хьадис имам Бухарис далийна шен жайни чохь. Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамара, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, элира аьлла: АллахӀе шаьш лардар деха балийн халонех а, дакъазлонийн кхачарха а, вочу кхелах а, мостагӀийн кхардамха а. И хьадис имам Бухарис далийна шен жайни чохь. ДоьазлагӀа весет: хӀусамера араволучу хенахь деш долу доӀа деш хила веза. Анас ибн Малика, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамара, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, элира аьлла: Шен цӀера ша араволучу хенахь хӀара дешнаш аьлла волчу стаге АллахӀан цӀарца, АллахӀан тӀе болх буьллу ас. АллахӀ воцчу цхьаьнггехь я ницкъ бац, я гӀора дац. Нохчийн маттара иштта ду оцу доӀан маьӀна. Ӏарбийн маттара: «بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله». Ша чуьра араволучу хенахь и дешнаш аьлла волчу стаге олу: «Нийсачу новкъа а вуьгур ву хьо, хьалхаваьккхина а хир ву хьо массо а вонех, ларвийр ву хьо массо а гӀонехь». ШайтӀа а гена долу цунах. Цхьана шайтӀано вукхуьнга олу: «Стагега хьайна луъург муха дойтур ду ахь? Стагана тӀехь хьайна луъург чекх муха доккхур ду ахь? Нийсачу новкъа а нисвина волу, кӀелхьара а ваьккхина волу, ларвина а волчу». И хьадис Абу Дауд далийна шен жайни чохь. ШайтӀано ша мукӀарло до, шен хӀусамера араволучу хенахь и доӀа а деш араваьлла волуш волу стагана дан хӀума ца хилар. ПхоьалгӀа весет. Ӏуьйранна а, суьйранна а АллахӀе маршо йоьхуш хила деза. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне а, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлда цунна, Ӏуьйранна а, суьйранна а, цкъа а юкъахь ца дуьтуш, даима а доьшуш дара хӀара доӀанаш аьлла. Нохчийн маттара доьшур ду вай цкъа, юха Ӏарбийн маттара доьшур ду. Я АллахӀ, ас гечдар а, маршо а йоьху хьоьга, дуьненахь а, эхартахь а. Я АллахӀ, могушалла а, маршо а йоьху ас хьоьга, сайн динна а, сайн дуьненна а, сайн доьзална а, сайн даьхнина а. Я АллахӀ, сан сакхташ хьулде ахь, сайн кхерамех кхерам дӀабаккха ахь. Я АллахӀ, ларве ахь со сайна хьалхахула а, эхьахула а, аьтту агӀорхула а, аьрру агӀорхула а, тӀехулахула а. Я АллахӀ, хьан воккхаллица ларло со сайна буххула сайна тешнабехк барх. И хьадис имам Ахьмада далийна шен жайни чохь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла и доӀа. Ӏарбийн маттара доьшур ду вай иза. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. ЯлхалгӀа весет: дуккха а доӀанаш деш хила деза. Ибн Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна а, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, элира аьлла: «Шуна юккъера доӀанаш дарийн неӀ шена схьайиллинчунна къинхетаман неӀарш схьайиллина шуна». Дала оцу стагана доӀанаш дар делла-кх, доӀа дар дезар делла-кх, доӀа дан лаар делла-кх, Деле сих-сиха и стаг доӀанаш деш ву-кх, Дала шен къинхетаман неӀарш ю хьуна оцу стагана хьайиллинарш. Ткъа АллахӀе цхьа а хӀума дехна ма дац, вуьшта аьлча, цунна уггара а дукха дезаш долу маршо ехарал а. Вуьшта аьлча, могушалла а, маршо а йоьхуш доӀанаш дан деза. АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, аьлла: «ДоӀано пайда бохьу адаман, хӀинцале стигалара боьссинчу балина тӀехь а, боссанчунна а. Цундела, хӀай АллахӀан лайш, доӀанаш деш хилалаш». И хьадис Тирмизис далийна шен жайни чохь. ВорхӀалгӀа весет: ун даьржина йолчу меттигашкахула леларх лардала деза. Цамгар яьржина йолчу меттигашха лардала деза. ТӀедолуш долу лазар даьржина йолчу меттигашха лардала деза. Ӏабдуллахь ибн Ӏамира, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна а, дийцина, цкъа Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Шам ваха ваьллера, яъни Шам ваха араваьллера и. Ткъа СаргӀ олуш йолчу меттиге и дӀакхаьччу хенахь, хаам кхечира цуьнга, Шамахь Ӏаьржа ун даьржина хьуна аьлла. ТӀедолуш долу лазар даьржина хьуна, цамгар яьржина хьуна йолуш йолу аьлла. ХӀетахь Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф довзийтира Ӏумарина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, аьлла хилар. Вуьшта аьлча, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа Шама дӀавоьдуш волчу Ӏумаран довзийтина элчано аьлла хилла долу хӀара дешнаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь цхьана махкахь ун даьржина аьлла шайна хазахь, цу махка ма гӀолаш. Нагахь шаьш Ӏаш дехаш долчу махкахь ун даьржахь, цуьнах довда гӀорте цигара ара а ма довлийла шу. Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлда цунна, элира аьлла: «Цомгушниг могушчунна тӀевало йиш яц. Цомгушниг могуш волчунна тӀевало йиш яц». ХӀокхул хьалха дийцина долу хьадис а, яра хьадис а имам Бухарис а, Муслима а шаьшшинна жайни чохь далийна ду. БархӀазлагӀа весет: ницкъ ма-кхоччу диканаш дан гӀорта а деза, сагӀанаш дагӀа а деза. Анаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлда цунна, элира аьлла: «Диканаш даро баланех а, бохамех а, хӀаллакьхиларх а ларвой кӀелхьарвоккху. Дуьнен чохь диканаш деш берш эхартахь диканаш хир бу». И хьадис Хьакима далийна шен жайни чохь. Ибну ал-Къаййима, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла: «Цамгарна уггаре чӀогӀачу дарбанех ду нахана диканаш дар а, нахана пайда бар а, Дела хьахор а, доӀа дар а, Далла хьастадалар а, доггах АллахӀе дехар а, АллахӀе тоба дар а». Оцу дагардина долчу бахьанаша сел Ӏаткъам бо цамгарш дӀаяхарна а, дарба дарна а молханочул чӀогӀа. Вуьшта аьлча, адамаша деш долчу молханашчул а чӀогӀа дарба до оцу дагардина долчу бахьанаша лазарна. Делахь а, и кхочушхилар доьзна хир ду адамийн са мел кийча ду хьаьжна а, оцу адамийн сино и мел барамехь къобалдина хьаьжна а, адамийн цу балхах а, цуьнан пайде хиларх а дог мел тешна ду хьаьжна а. Заду ал-МаӀад цӀе йолчу жайни чохь Ибнул Къаййима аьлла дешнаш ду уьш. Вуьшта аьлча, цамгарна уггаре чӀогӀа дарба деш долу хӀума нахана дика дар ду, сагӀа далар ду, нахана пайдехь дерг ду, нахана гӀуллакх дар ду, нехан гӀуллакхе хьажар ду, Дела хьахавар ду, доӀа дар ду, Далла хьастадалар ду, доггах Деле дехар ду, Деле дерзар ду тоба а дина. Оцу дагардина долчу бахьанаш санна, цамгаршна дарба деш бахьана дан а дац. Молханашчул чӀогӀа бахьана до цара. Цомгуш верг товеш, лазаран дарба деш. Делахь а, и дарба хилар, и цамгар дӀаялар а доьзна хир долуш ду, хьаннах доьзна хир ду хьуна аьлчи, и адам ша деш долчу оцу доӀанашна а, шен Деле дехаршна а мел кийча ду хьаьжна а, цо и мел барамехь къобалдина хьаьжна а, адамийн ша деш долу оцу доӀанах болх Далла тӀе билларх, тоба дара пайде хиларх дог мел тешна ду хьаьжна а. ИссолгӀа весет: буса гӀуьттуш ламазаш дан деза. Буса гӀуьттуш ламазаш дан гӀорта деза. Билала, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлда цунна, элира аьлла: «Буьйсанах цхьа дакъа ламазашкахь а, Ӏибадаташ деш, дендеш хилалаш, хӀунда аьлча иза шул хьалха хилла болу дикачу нехан некъ, дикачу нехан амал ю шуна». Буьйса ламазашкахь денъяр, цхьаъ делахь, АллахӀан гӀуллакх дар ду шуна. Къих ларвеш ду шуна, вонаш дӀадогӀуш ду шуна, дегӀера цамгар эккхош ду шуна. И хьадис Тирмизис далийна шен жайни чохь. ИтталгӀа весет: пхьегӀаш тӀе хӀума тоха а еза, мерг чохь йолу хӀуманаш дӀакъовла а еза. Вуьшта аьлчи, юург чохь лелош йолу, юург чохь йолу пхьегӀаш тӀе хӀума тоха а еза, молуш йолу хӀума чохь йолу, кхин тайпа хӀума чохь йолу хӀума дӀакъовла а еза. Жабир ибн ӀабдуллахӀа, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне а, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, элира аьлла: «ТӀе хӀума тохалаш, тӀе хӀума а тохий, пхьегӀаш дӀакъовлалаш, китта дӀадехкалаш, хӀунда аьлча шарахь цхьа буьйса ю, лаьтта тӀе Ӏаьржа ун дуссуш. Цхьа а дӀакъовлаза пхьегӀа а ца юьсу, я цхьа а хи чохь долу хӀума а ца юьсу и ун чу далаза, нагахь санна и дӀакъовлаза ялахь». И хьадис имам Муслима далийна шен жайни чохь. Ибну ал-Къаййима, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла: «Иза лоьрийн Ӏилманаш а, лоьрийн хаарш а тӀекхуьур долуш хӀума дац. Лоьраша тӀекхуьур долуш хӀума дац». Задул МаӀад цӀе йолу жайни чохь аьлла цо и дешнаш. Чаккхенехь билгалдо вай, хӀора бусулбанна тӀехь ду шен болх АллахӀан кара дӀабалар а, АллахӀе къинхетаме са а туьйсуш, цуьнан комаьршоне дог дохуш, болх берриге а цунна тӀе а буьллуш. Ткъа массо а хӀума, массо а гӀуллакх цуьнан карахь ду, цуьнан Ӏуьналлехь ду, цо лелош ду, цо урхалла деш ду. ХӀораммо а шена тӀедуьссуш долу баланаш тӀеэца, къахьега а деза, муха? Собаре хиларца а, АллахӀера ял хиларе сатесна хиларца а, хӀунда аьлча АллахӀа ваӀда ма йинай собаре хиллачунна а, АллахӀера ял хиларе сатийсинчунна а боккха мел, йоккха ял лур ю ша аьлла. Сийлахьчу АллахӀа боху Аз-Зумар цӀе йолу сурат чохь 10-гӀа аятехь: «Баккъалла а собаре хиллачарна шайн ял юьззина дӀалур ю». Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, ша цкъа пайхамаре, АллахӀера салават-салам хуьлда цунна, хаьттира Ӏаьржачу уьнах дерг. Ӏайшата дуьйцу, ша цкъа пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаьржа ун даржарах дерг хаьттира. Ткъа цо жоп луш, хӀокху кепара дешнаш элира шега. Иза, вуьшта аьлча, Ӏаьржа ун, АллахӀа дуьнен чохь шена лиъначарна тӀедоуьйтуш Ӏазап ду. Ткъа муъминашна къинхетам бина иза АллахӀа. Ткъа бусулба нахана къинхетам бина иза АллахӀа. Муьлхха а Ӏаьржа ун хьакхаделла волу лай, я муьлхха а и Ӏаьржа ун хьакхаделла йолчу меттигехь волу лай, нагахь ша воллучу оцу меттехь и собаре хилла сацахь, АллахӀа яздинарг бен шена хир доций хиъна а волуш, хир дац аьлла тешна а волуш, цунна билггал шахӀидан хуьлуш йолу ял хир ю. И хьадис имам Бухарис далийна шен жайни чохь. АллахӀе доьху ас вайна массеран а аьтто бар а, вайна гӀо дар а, шена езаш йолу а, ша реза волу а, дика Ӏамалш ян а, хаза дош ала а вай аьтто бар а. Баккъалла а, и ву бакъдерг эриг а, и ву нийсачу новкъа вай нисдийриг а. Берриге хастам цхьана АллахӀан бу, АллахӀера салават-салам хуьлда вай пайхамарна Мухьаммадна а, цунна тӀаьхьабаьзчарна а, цуьнан асхьабашна а.